Judahte in Jesu sang uh hileh singkhuam tungah a kithat lum veve diam? Judahte in Jesu sang uh hileh singkhuam tungah a kithat lum veve diam? Hih dotna pen dotna hoih mahmah khat hi a, dotna haksa khat zong ahi hi. Thuciam Lui, Thuciam Thak en inah hih dotna tawh kisai limtakin ah a kidawng, a kihilh ahih kei leh limtak a en to ding hi lehang hun saupi a bei ding hi. Ahi zongin hih thuthuk mahmah pen a tom thei pen inah huam et ding hang a, i huam etna zong a nung a mai i lep dan a lem kei phial leh zong i ngaih kawm inah hoihtakin ah ngaihsun inah lem leng cih tua kiphawk masasak nuam hang. Topa Jesu leitungah hong pai cil lai inah a min pah phot pen Khazih hi i cih mahmah, Khazih cih pen sathau kinilh pa cihna hi a, sathau kinilh cih pen kumpi dinga sathau kinilh kumpi cihna ahi hi. Tuiphumpa Johan inah Pasian kumpi gam hong nai ta hi ci inah thu gen hi. Na mawhnate uh kisik kik un, Pasian kumpi gam hong nai ta hi. Kumpi gam bang hanga nai? A kumpipa hong pai ding hi ta, hong kilang ding hi ta, tua hi ciang nai mahmah ta. Hi inah kumpi gam a om theih nading a diakdiak inah Pasian in Israelte Abraham khang a kipan inah a kamciamna kumpi gam ahih kei leh a kamciamna gam a om theih nading inah, kumpi gam a om theih nadingin bang kisam hiam cih leh kumpi kisam hi. Tua ciang inah a mi ding kisam a, tua ciang inah a gam ding om hi, kisam hi. In kumpi om hi leh a mi ding pen Judahte om khin hi. A gam ding lian ahih leh Pasian in ama i khapzah lian a ngah nai lo hang inah tua hun lai inah pawlkhat tawh a ngah dan uh suak hi. Zawmahte khut sungah bel om sam na ve un. Ahi hang Israel gam cih ding inah gam neu khat om hi. Tua hi in tua hun laitaka ding inah a kisap pen uh bang hiam cih leh kumpi ahi hi. Tua kumpipa hong pai ding hi ta ahih manin Johan, Tuiphumpa Johan in Pasian kumpi gam hong nai mahmah ta hi ci hi. Tua ciang inah Topa Jesu hong pai ciang inah Pasian kumpi gam no lakah om ta hi ci hi. Bang hang a kumpipa amau lakah om ta hi ciangah na lak uah om ta hi ci hi. Luka sung mah en lehang Pasian kumpi gam na sung uah om hi, a kimu thei hi kei, a kimu thei lo hi ci. A sung uah om Topa Jesu a sanna uah le a upna uah le tua a ci hi a, ahi zong tua lian ah ahi a le Jesu Khazih in a nuntak a pumpi ngiat tawh hong uk a, kumpi a man nading a gen lian hi lo a, Pasian ukna huam sungah omna a gen ahi hi. Tua teng tawh a inah hih Thuciam Lui, Thuciam Thak kumpi gam tawh kisai tawm khat et beh to leng ut hi hang. Topa Jesu leitung pai ciang inah a min Jesu na thuak ding hi ci hi. Jesu Khazih a khiatna pen gumpa hi a, kua a gum ding hiam cih leh ama mipawlte a gum ding ci hi. Ama mipawlte, tua hun laitakin amah pen Judah hi a, a gup ding pen Judahte hi. Tua pen a context ni a thu a nai mahmah a, a tung lian pana etna hi a, a mite gum ding ahih manin a min Jesu. A mite gum ding ahih manin a hong paito in Judahte na zong kumpi galte khut sung pana a mite honkhia a, kumpi a mang a gam khat a makaih ding a lamet zah khat un a kumpipa uh a Messiah uh hong pai ahi hi. Tua hi in Mate Lai Siangtho bukpi bang en lehang zong Topa Jesu pen Judahte i ngakngak David tapa, David tokhom a tu ding kumpipa Messiah ahihna hong lak ahi hi. Tua hi in Messiah hong pai hileh a kumpi gam kiphut ding hi a, a kumpi gam kiphut hileh bel singlamteh tungah hong sih dihdih nading thu om lo hi. Tua hi in tua hong pai zah khatin Topa Jesu i nasepnate en lehang a masa lam in a mite mah na na masak zaw hi. Gentehna in Syrophoenician numeinu in a tanu dawilut a dam nading a ngetna Topa Jesu in tate nek ding an ui pia zawzen ding ka hiam ci, ui a cih pen Gentile te cihna hi. A tate cih pen Judahte hi. Tua hi in Gentile te a ding hong pai hi keng, ka tate, uite a ding hong pai hi keng, ka tate a ding hong pai hi, a ci ahi hi. Tua zah khat in a nasepna pawlkhat en lehang gentehna in Luka lian 9-na, tua ciang Mate lian 10-na zong kimu thei hi. nungzuite 12te nihta nihta in ah kipawlsak in ah sawlkhia hi. Tua a sawlkhiatna ah zong a diakdiak in ah Gentile-te kiangah pai lo ni, Judah-te kiang bek ah pai dingin ah Topa Jesu in na na gen hi. Ahi zongin Luka lian 9na ah Judah-te kiang bek ah pai ding a gen hang, 12 a sawlkhiatna tua bek ah ding a gen hang, Luka lian 10na i et ciangin ah 70 hong sawl beh in ah, tua 70te pen khuapi khempeuh ah pai dingin ah sawl hi. Gentile-te lak ah pai dingin ah zong sawl hi. A Lai Siangtho siam pawlkhat in bang ci uh hiam cih leh, Thuciam Lui sungah a diakdiakin Piancil lian 11na sungah Noah i tate 70 maw, Noah i suan mi 70, a min 70 hong kiciamteh a, tua 70 teng pen leitung khempeuh i pate hihna, Gentile-te kawk hi. Tua hi in hih tengah Luka lian 10na ah zong nungzui 70 Topa Jesu in ah a sawlkhiatna ah Gentile-te lakah pai ding ahi zah khat a, Gentile teng a kawk hi ci-in ah a gen zong om hi. Tua hi in i gen nop bulpi bang hiam cih leh, Luka lian 9na ah Judah-te kiang bek a paisak. Tua ciang Luka lian 10na hi leh khuapi khempeuh a paisak ta hi. A tung lamin ah a mite, a tate tung bek a nasep dingin sawl a, a nunung ciangin ahih leh Mate lian 28na bangin lehang, Mate lian 10na ahih leh 12te sawlkhia, Mate lian 28 a neu 19, 20na in lehang la, note vak kawikawi unla, leitung khempeuh ah, minam khempeuh tungah ka thu va gen un, va tangko un, ka nungzui mi khempeuh na suaksak un. Tua ciangin ah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un ci hi. Israel-te tung bek ci nawn lo, Judah-te tung bek ci nawn lo in ah, leitung mun khempeuh ah, leimong dongah, minam khempeuh tungah ci ta hi. Tua hi in, tua kikal tengah hong kikhelna khat bel a om ahi hi. A tung lamin Judah-te bek ci, ahi hang a nungsang lamte Gentile-te zong ci. Bang hang hiam cih leh Judah-te a dinga pai ahi hang, Judah-te sang lo ahih manin thukhenna a thuak ding uh Topa Jesu in gen a, tua khit ciangin ah Gentile-te lamah hong kihei ahihna zong kimu thei hi. Mate a lian 11na bangin lehang, tua Judah khuate, Judah mite nial ahih manin thukhenna thuak ding uh a, tua thukhenna a thuak ding uh a gen khit teh hong kihei phei in ah, vangik pua a gim mi khempeuhte aw ci. Judah-te bek ci nawn lo, Gentile-te zong ci ta, mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un, tawlna ka hong pia ding hi ci hi. A tung lamin Judah-te bek, ahi zongin a nunung lamah Gentile-te zong hong kihel ahi hi. In a nai cik in ah en lehang tua dan hi a, Judah-te a nialna hang un Topa Jesu pen hong kihei in ah Gentile-te a ding zong suak a, Judah-te a nialna hang un kumpi gam khut ding kim lai Topa Jesu singlamteh tungah hong si dihdih tawh kituak kibang hi. Paul in a thugennate ah zong gentehna in Rom a lian 1na en lehang, hih lungdamna thu pen Judah-te kiangah a masa, tua khit ciangin ah Gentile-te kiangah ci hi. A cih zah khatin bang khua bang khua pai ta leh Judah-te kiang lut masa in tua khit teh Gentile-te kiangah sem hi. Tua hi in tua teng khempeuh i cih et ciangin a nai no, a nai cik panin en lehang, Jesu Khazih a mite a gumkhia dinga hong pai, tua hi ciah a min Jesu kiphuak. Jesu hi in tua teh Khazih, Khazih cih limlim sathau kinilhpa, kumpi David tapa, David tokhom a luah ding pa, a mite a uk ding pa, Judah-te kumpi a hong pai. Pasian kumpi gam hong nai mahmah ta ci, Tuiphum pan thu gen, nai mahmah takpi, Pasian kumpi gam na lak nuam ta hi ci, Jesu Khazih om lo zen. Ahi zongah Judah-te nial ahih ciangah hong kihei in ah, Gentile-te a dingah hong kihei thei. Tua khit teh Judah-te i nialna hangin ah singlamteh tungah hong si hi. Ahi zongin tua a nai cik a i etna tawmkhat i scope dan khat mate, khanto in ah a gamla zaw deuh pan en lehang koi dan in kimu thei hiam cih leh, Jesu Khazih pen leitung mi khempeuhte a dingah hong pai ahihna kimu thei hi. A diakdiakin ah Piancil a lian 3 en pah lian lehang, mawhna hong lut ciangin ah, numei i suan in ah gulpi lutang tuan ding, tua ciangin ah tua numei i suan mi khempeuhte a dingah gumpa hong hi ding cih tawh kisai kimu thei a, tua mah zong Thuciam Thak ah Galati sung khawngah kimu hi. Abraham kiangah zong thu a genna ah, ama i suan, ama khaici hangin ah leitung mi khempeuh ci ve, Judah te ci bang bek hi lo, leitung mi khempeuh in ah thupha ngah ding hi ci hi. Tua ciang Isaac, Jacob tua bangmah paito to, paito to in ah kamsangte bang en lehang, Isaiah te, Jeremiah te bang Judah te a dingah kamsang ahi uh hang, mi khempeuh hong huam uh a, mi khempeuh a dingin ah thu hong gen uh hi. Tua hi in Pasian i program, Pasian i hun gelna ah mihing lampang pan a nai cikin en lehang bel Jesu Khazih a mite a ding pai, a mite nial ai cia singlamteh tawh si dihdih. Tua hi a, ahi zongin Pasian i hun gelna a huamin a ei i muh theih tan khat en to lehang, Thuciam Lui pek a kipan, Piancil pek a kipan, i et toh ciangin ah Pasian in ah a tapa hong sawl ding, leitung mi khempeuh tang ding a hong si a, hong gumkhia ding ahihna, Judah te bek hi lo, Gentile te in ah zong ama sungah nopna ngah ding, ama um khempeuhte in ci ni, nopna ngah ding ahihna te, kimu thei hi. Tua hi in, Pasian in ah ama i gelna, a huampi a a gelna a tangtun nadingin ah hih a naino ci ni in ah, ei a niam a tung deuh pan ah i et dan a zong a kalsuanpih pawlkhat om a, ahi zong tua a naino cik ah a kalsuanpih laitakin ah ama i program a zai zaw pen a na, a lah hun a om hang pawlkhat a na selsim veve ahihna zong kilang hi. Daniel i mangmuhna bangin pak lehang, kalsuan sagih, Daniel kalsuan sagih cih, kalsuan guk le kal kuana ah, Messiah hong kithat ci lo maw. Messiah kithat in kal khat bekbek cian lai in ah, tua kal khat bekbek a cian lai pen tua Judah te in ah gimna lianpi hun ci hi. Tua hi in ah, Daniel i mangmuhna bangin lehang, pawlpi cih peuhmah om lo, pawlpi hun cih peuhmah om lo. In kamsangte in ah, a tawp dong mukhawl napi uh, a kikal ah tua a tawp dong i tun theih nadingin a kikal ah bang guam teng om a, bang teng om cih lian Pasian in a lah loh na na hi hi. Tua hi in, tanglai kamsangte in ah zong Judah te i kumpi ding, ahih kei leh Topa Jesu sathau kinilh bang pai ding cihte lamen uh a, Topa Jesu hong pai nading tawh kisai bang Thuciam Lui ah genkholhna 300 val bang a om tham hi. Ahi zongin ah pawlpi tawh kisai na na genkhol lo hi. Topa Jesu in Mate lian 16na ah, a pawlpi hong phuh ding ci ni, ka pawlpi ka phut ding cih a genna ah, tua pawlpi cih kammal hong om panpan hi a, tua khit ciangin ah tangtawng ah a kiselsel, mi siangthote i theih loh, kamsangte i theih khol loh, Pasian i teel mite i theih khol loh thusim hong kilang ahi hi. Tua thusim hong kilatna tawh kisai Thuciam Thak ah zong mun tam simsim ah a kimu thei hi. Gentehna in ah Kolose a lian 1, Kolose lian 1 a neu 26na pan bang simsuk lehang, bangci hiam cih leh tua thusim khang tampi le hun sawtpi sung kiselcip a ci. Thusim, bang hang le thusim a nuai ang gensak lai ni hi. Ahi zong tu-in ama mi siangthote tungah a hong lakkhia ta hi ci. Khang tampi tak, kum tampi tak Pasian in a na sel, Daniel tungah mailam thupiang in tampi tak hilh napi, ahi hang a na hilh loh, a na sel, tua thusim tu-in hong kilang ta hi. Mi siangthote tungah hong lakkhia ta hi. Hih thu kiselsim vangliatna kicinna in bang hiam cih leh Gentile-te lakah a kitheih nadingin Pasian in a deih hi. Bang hang Gentile-te lakah a kitheih nading Pasian deih? Judah-te bek hi nawn lo, Gentile-te zong kihel ta. Judah-te tanglai in ah Judah-te tuam, Gentile-te tuam kigawm thei lo. Gentile-te in Judah-te upna a neih vua leh, Judah-te zuih khempeuh a zuih vua leh Judah tum thei uh a, ahi hang pumkhat cih bang hi thei ngei tuan lo hi. Proselyte kici in ah Judah ngeina a zui Gentile kici lel hi. Ahi zongin ah pawlpi hun sungah ahih leh Jesu sungah Judah thumte a kiphum zah khat a, ei Gentile thumte zong hong kiphum in, Gentile-te le Judah-te si khat, sa khat suak in, pum khat suak in, kuamah kikhen nawn lo. Tua pen tanglai a ding a thusim ahi hi. Tua hi in, tua thusim pen hong kilangkhia hi, ci-in ah Kolose lian 1 neu 26na a mu thei hi hang. 27na sim suk zaw leng. Hih thu kiselsim vangliatna kicinna in bang hiam cih leh Gentile-te lakah a kitheih nadingin Pasian in a deih hi. Tua a kiselsim thu in Khazih note sunga om vanglian lametna pen ahi hi. Khazih sunga om Khazih sungah ei om, Khazih ei sungah om, Jesu sungah i vekpi pumkhat suak. Tua Jesu sung panin ah, i pumkhat i suahna, Jesu tawh pumkhat i suahna, Gentile te, Judah te pumkhat i suahna, i vekin ah Pasian in ah vangliatna minthanna hong pia khawm ding, khat ni teh siangtho pumpi, minthang pumpi hong pia ding hi lai hi. Vangliat lametna pen ahi hi. Khazih Jesu sungah mi khempeuh a picing a suah theih nadingun pilna namkim tawh mi khempeuh thu ka hilh uh a, kidophuai thute zong theisakin Khazih thu ka tangko hi. Paul in ah Judah te tung bek hi lo, Gentile te tungah zong ka tangko hi, mi khempeuh tungah ka tangko hi. Bang hang, tua thusim hong kilak ta ahih manin ah ci hi. Rom a lian 11 a neu 25na pan sim to lehang. Tua ahih manin sanggamte aw, no ngaihsut tawmna ah pil na kisak khak loh nadingun hih thusim thei lo a na om ding uh ka deih kei hi. Hih thusim tanglai a kilak lo, siampite i, kamsangte i theihnop, Pasian mite i theihnop mahmah a kilak lo thusim thei lo a na om ding uh ka deih kei hi. Tua thusim in bang hiam cih leh Gentile te kicinna hun hong tun matengin Israel mite tungah tawlkhat sung mittawtna a om hi. Pasian in a tunga Gentile, Judah te a teel hi napi, Judah te a mit uh tawh Jesu Khazih that uh, tua ahih ciangin Gentile te i mit hong honsak, tawlkhat sung Gentile te hun ci-in ah tawlkhat sung hih banga hong paisak hi a, tu laitak tua hun a om hi hi. Ni khat ni teh ei Gentile te hun hong bei ding a, tanluan kung kisat tan in ah, a kipehna pan kisat tan kik in tanluan kung kizom kik ding hi. Judah te kizom kik ding, tua pen gimna lianpi sunga thupiang ding ahi hi. Tua hi in a huamin i et kik ciangin ah bang gen nuam i hi hiam cih leh, pawlpi hun pen tanglai in a kisialcip hi a, Topa Jesu i a phuh ding kumpi gam cih zong, a nai pan i et ciangin ah amah that dih dih uh ahih ciang gam hong kiphut nai lo tawh a kipat hang tangtawng a kipan Pasian in gelsa hi a, tua kikal ah pawlpi hong lut ding, tua pen thusim a na hi khinkhian hi a, a tawpna ah pawlpi tawh ahi a, Judah te tawh ahi zongin ah ama i ukna ah hong om ding ahihna Lai Siangtho a huamin i et ciangin ah tua bangin mu thei hi hang. Tua hi in dotna pai kik lehang, Judah te in Jesu sang uh hileh singkuang tungah a kithatlum veve diam? Sang uh hileh kithatlum lo ding hi. Ahi hang a san loh ding mah uh zong Pasian in a gelna hi a, ahi hang a san loh man un ah amau a thuak ding uh zong Pasian gelna hi a, ni khat ni ciang a san kik ding uh zong Pasian gelna hi ci. Tua a tomin ah tua teng tawh a kidawng hi ni. Pasian in ah mimal khat ciat tan ding hong hisak ta hen.